Играми ватанэгьлияр, къе 18 лагьай майдиз къадим Куьредин меркез тир Кьасумхуьрел 20 лагьай асирдин Гомер, лезги халкьдин виридалай сейли векил, шаир СтӀал Сулейманан шииратдин суварин югъ къейд авуна. Зурба ватанэгьлидин шииратдин межлисди Дагъустандин кьиблепатан районрин, Дербент ва Махачкъала шегьеррин яратмишзавай интеллигенциядин векилар, райондин хуьрерин агьалияр ва гзаф кьадар школьникар кӀватӀнавай. Абурун арада райондин регьберар Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, Штибег Гьажимугьаммедович Мегьамедханов, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедов, «Лезги газетдин» журналистар Мердали Жалилов, Къагьриман Ибрагьимов, Шагьабудин Шабатов, лезги театрдин артистрин чӀехи кӀватӀал, кьиле театрдин кьилин режиссёр Мирзабег Мирзабеков, писателар ва шаирар Майрудин Бабаханов, Кичибег Мусаев, Абил Межидов, Демирбег, Азиз Мирзабеков, машгьур манидарар Фаризат Зейналова, Даниял Къазиев, райондин «Куьредин ярар» культурадин центрдин векилар, чкадин художественный ва музыкальный школайрин аялар авай. Пакаман сятдин 10-даз муниципальный райондин руководстводин делегация, кьиле Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов аваз, Кьасумхуьруьн юкьвалай чӀехи шаирдин гуьмбетдал цуьквер эцигна. Гуьгъуьнлай йикъан мярекатдин иштиракчияр райондиз гьахьзавай къекъуьндаллай СтӀал Сулейманан мемориальный комплексдал фена. Ина абуру чи халкьдин арифдардин гуьмбетдин кӀвачерик венокар ва цуьквер эцигна. Са къаридини къужадин чӀиргъи. Са къариди авур чӀиргъи кас галачиз тӀуьн хьана кьван. Адан вичин ният якъин садазни тагун хьана кьван. Адаз мадни хизан авай. А йифиз гьар масад санавай, гъуьл, бейхабар ксанавай. Ахварай аватун хьана кьван. Хъел кваз къарагъна и къужа, адан крар гьатна гужа. Къарид гъиле гьатна маша, яшлу итим гатун хьана кьван. Яшлу итим, акьул кими, якни гъуьргъуь хьана жими, къаридни яд вичиз ими, якъин агатун хьана кьван. Заз куьз тунач лугьуз къапӀа, шехьиз кесиб кьуьзуь буба. Гъуд вегьейла кьамуз папа, къецихъди гатун хьана кьван. ЧӀарар аслу, сарар кьери, жеда тек-тек гьахьтин къари. Гьарай-эвер ийиз вири, мягьлеяр кӀватӀун хьана кьван. Кесиб къужа, куьгьне фяле, гьатна залум къарид гъиле, эхир абур турди кьиле, гьунар илимдин хьана кьван. Сулейман, акъуд ви дафтар, ана кхьихь на гьа кафтӀар, заз кичӀе я а папан тӀвар лугьуз лап четин хьана кьван. Пис инсандив гзаф ара, пис инсандив гзаф ара, хьунухь кефи, хун я валлагь. Ихтибармир на фукъара, эхир буш рахун я валлагь. И заманда гила тек-тек мерд итим ваз жагъида эркек, ваз парча хьиз акваз ипек, туш, ам памбак хун я валлагь. Са затӀ кӀан жен ваз вичивай, дидуьк гуд вав са вижевай. Адан ният эхир жувай, чӀарчӀин цӀил чӀугун я валлагь. Гагь ламран хьиз кӀвачер секуьн, гагь иблис кьаз вичиз векил, акун къене катран шикил, туш, къара къузгъун я валлагь. Нече шумуд гьахьтин дустар, шумуд сад фитнедин устӀар, серф атайтӀа адан къастар, чир хьухь, вун тукӀун я валлагь. СтӀал Сулейман. Дербент шегьердиз. Фикирдиз гъваш вири дуьнья, и шегьердин суракь ава, Дербент лугьуз сифте бине, кутунихъди дамах ава. Ажеб гуьзел шегьер я им, гьич тежедай тегьер я им, уьзуьмрин бул бегьер я им, гьар камуна са багъ ава. Ухшар я Багъдаддин шикил, ачух жеда гьар са гуьгьуьл, са пад дагъ я, са пад ягьуьл, майдан, къурух, яйлах ава. Гьализ балкӀан, гьализ файтун, гур я кӀвалах, хъуьтӀуьн, гатун, Бухарадин бармак палтун, алукӀунин саягъ ава. Рахадайла мецер ширин, агьалияр акьул дерин, кӀватӀ жез санал багъда серин, чар гьавизни булах ава. УстӀарар я куьче-куьче, гьардаз ава вичин пеше, пенжерайра билюр шише, гьаят, балхун, утагъ ава. Мугьманар къвез гьар чкадай, гьам Ахцегьай, гьам Къубадай, Аштирхандай, гьакӀ Шурадай, гьарнай ина къунагъ ава. СтӀал Сулейман я зи тӀвар, рахадай туш алачиз кар. Акуна заз гурлу базар, гьар жуьре къаб-къажах ава. Йикъан сятдин 11-даз райондин Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин имаратдин гьаятда 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан шииратдин йикъан кьилин мярекатар кьиле фена. Наш край Россия. Всей земли одна шестая наша сила. Здесь люди счастье приобрели. Страна такая, наша сила. Ты слышишь, Сулейман-певец, биение людских сердец? Бессмертный народ наш отец, вечно живая наша сила. Салам алейкум, гьуьрметлу жемят. Салам алейкум, гьуьрметлу и къенин шадвилин межлисдин иштиракчияр. Къе районда СтӀал Сулейманан шииратдин сувар кьиле физва. Къе и гуьрчег сувар ахъайин гаф Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Абдулмуталипов Нариман Шамсудиновичаз гузва. Буюр. Гьуьрметлу райондин агьалияр, гьуьрметлу мугьманар! Ингье 18 лагьай майдиз, майдин гуьзел и юкъуз, адет тирвал, нубатдин шииратдин югъ къейдиз чи райондин агьалияр кӀватӀ хьанва. Гьайиф хьи, гьамиша СтӀалдал тухузвай, Дагъустандин шииратдин Меккада тухузвай и мярекат чун мажбур хьанва инал тухуниз. Идан себеб чаз виридаз чизва. Амма чун инал санал хьуни, и жезвай чӀуру гьерекатриз дурум гунин лишан я. Са шакни алач, чи агьалияр, райондин жемят авур кар, музейдин цӀай ягъун няниламишзавайди я. Са шакни алач, а касдал жаза агакьда. Гьар са девирдиз вичин лишанар авайди я. Гьайиф хьи, и девирдин чӀуру лишанрикай сад экстремизмдин, терроризмдин гьерекатар хьанва. Гьадални гъалиб къачудайдал чи гьукумат къудратлу тирди, чи район жумарт инсанрал тафаватлу тирди гьакъикъат я. СтӀал Сулейман чи халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер, чи халкь камаллувал, чи халкьдин дережа, чи халкьдал баркалла гъанвай инсанрикай сад язва. Адал четин аялвал, Дербентдин батраквиле кӀвалахун, Средняя Азияда, ГъвечӀи Азияда акур гужари авайдал гъалибвал къачуз хьанвач, адал тӀям гъиз хьанвач. Вучиз лагьайтӀа ам хци зигьин авай, жумарт, кас тир. Адан жуьрэтлувал зурба тир. Адаз вичиз акур гьакъикъат, вичиз акур кӀвалахар, вичиз аквазвай экуь цӀару хъсан жавагьирар хьтин шиирралди агакьарнава жемятдал, халкьдал. Исятдани адан шиирар вири патарихъай чешнелу, тафаватлу я. Ам чи чӀехи гуьзгуь тир, чи чӀехи шаир я. Чи халкьдал баркалла гъанвай чи чӀехи кас язва. Гьадаз гьуьрмет авун, СтӀал Сулейманаз, гьар са несилдин буржарикай язва. Инал акьалтзавай несилдини адан тӀвар вини дережада хуьда ва гележегдани гьадан тӀвар хуьдайдал са шакни алач. Идахъ галаз сад хьиз Аллагьдик умуд кваз куь инанмишариз кӀанзава, къведай сувар чна Агъа СтӀалдал вичин кӀвал-музейда къейд ийида. Са шакни алач, куьмек гузвай, гуз кӀанзавай инсанарни ава. Исятда правительстводин вичин къаюмвилик къачунва и кӀвалах. Санал республикадин руководстводихъ галаз музейдални, музей вичин чкадал хкида, вичин ремонтный кӀвалахар ва маса кӀвалахар ийида. Гьавиляй заз ихтияр це, гьуьрметлу юлдашар, къенин югъ, 18 лагьай май, Дагъустандин шииратдин югъ, гьа са вахтунда чи чӀехи шаир, чи халкьдин камаллу, арифдар кас тир СтӀал Сулейманан 147 йис хьанва хайидалай инихъ, и лишанлу вакъиа мубаракда. Къуй куь кӀвалера шадвилер хьуй, къуй чи рикӀера гьамиша СтӀал Сулейман амукьрай, къуй чи акьалтзавай несилар гьамиша СтӀал Сулеймана гузвай, гайи насигьатриз истеклу хьуй. Сагъвилер хьуй. Теклифзава СтӀал Сулейманан вичин халисан сесинихъ яб акалун. Сулейман Стальский читает свои стихи. Большевик фиркъа лугьур тӀвар, яшамишрай чин а дустар, герек тир жен а фашистар, сара кутаз адан аяк. Испаниядин кесиб халкьар, чи дидеяр, рушар, вахар, лугьумай гьа кӀвалахар, гьар са касди жува-жува. Гаф гузва Дагъустандин Халкьдин Собраниедин депутат Магомедов Гьамидуллагь Исмаиловичаз. Гьуьрметлу юлдашар, инал Нариман Шамсуевича лагьайвал, чна 147 йис чи багьа, виридалайни ширин, виридаз кӀани шаир Сулейман Стальскийдин мярекат кьиле тухун патал чун кӀватӀ хьанва. Гьелбетда, Сулейман Стальский има дуьньядин тахьай хьтин са поэт я. Урусри лагьайвал, это редчайшая, интереснейшая личность мировой литературы. Заз Сулейманан кьве адаз куь желбиз кӀанзава куь фикир. Сулеймана кхьидай шиир куь рикӀел аламатӀа, эвелни-эвел йисара ада гзаф хци гафаралди, хци вичин фикирралди, вичиз акун кимивилер арадай акъатун паталди гьихьтин шиирар кхьенватӀа чаз виридаз чизва. Абурун арада ава «Самовар», «Кьве кӀвачел къекъведай лам», «Мулла Рамазан векьелрилай чӀур хьайи гьажикӀаяр маса гузва». Ина самбарибур акурла, гьадан викӀегьвал, Тихонов, Николай Тихонов, и затӀ Сулейманахъ галаз абуруз гуьруьшмиш жез, ада лагьана Маяковский, Владимир Маяковскийдихъ галаз гекъигайди жеди я, вучиз лагьайтӀа гьадан хци гаф, гьадан викӀегьвал садазни зайиф туш Маяковскийдилай. И куь рикӀел аламатӀа, исятда за и лагьайла, ада кӀвализ цӀай ягъана, музейдиз цӀай ягъана лагьайла, жува-жувак за сразу фикир авуна, ЯрабӀиди низ писвал авунатӀа, ЯрабӀидикай са хийирдилай гъейри зарар хьайи кас аватӀа фикирвал, гьелбетда, гьадан акьалтзавай несилдиз эвелни-эвел чна чирна кӀанда гьадан уьмуьрдикай. Гьам гьихьтин уьмуьрда хьанатӀа, гьихьтин четинвилер хьанатӀа. СтӀалдилай башламишна Дербентдиз, Генжедиз, Самарканддиз, Бакудиз дефес хьанач ам 15 йисан къене са кӀус фу жагъурун паталди. Эхирни-эхирда ада лагьана, Гьиниз фейитӀа лагьана, виринра лагьана кесибар сад хьиз лагьана яшамиш жез лагьана, хтана ам СтӀалдал батӀрахвал ийиз. Ва и касдиз ихьтин писвал авун има я Аллагьдин патайни, я закондин патайни кьабулдай затӀ туш. Гьелбетда, гьадан кимивилер арадай акъудун паталди лап зурбаз гзаф пис кхьида. Куь рикӀел аламатӀа, са шиирда эхирда вичи вичикай хцивал акурла, вичи лугьузва: Эй, Сулейман, на и ванер, низ хьуй лугьуз гьалчда къванер, эхир кукӀварда ви къуьнер, им чӀалаз ухшар авай туш. Гьелбетда, ихьтинбур исятдани, гьахьтин инсанар, кимивилер квайбур авазва, гьадан шиирар чна генани ишлемишда. Аллагьдин гъейри заз лугьуз кӀанзава, СтӀал Сулейман вичин зурба ватанперес тир. Вучиз лагьайтӀа Сулеймана, куь рикӀел аламатӀа, 1936 лагьай йисуз и абурун мал-къарадин вилик-кьилик квайбур, мал, гьадан передовики производства, гьа совещаниедал гьада лагьай гафар акурла, ну, чӀарар, ада лагьайвал, урус лагьайвал, дыбом стоят. Гьавиляй гьадан гафар, гьадан лагьайвал, чаз аку уьмуьр лагьазва гьада, чаз аку йикъар, эхиримжи агалкьунар акурла, ида кӀелай, вичи кӀелай шиирни гьам чи къуватдай. Жезвай агалкьунар акурла, ада шад хьана Сулейманаз, аку йикъар чаз ибур лагьана, аялриз лагьана, ибур хвена кӀанда лагьана, генани лагьана, чна хъсанвал квез авуна кӀанда лагьана, ибур икӀ жедач. И гила и чна гьакӀ лагьанатӀани, гьайиф хьи, чавай хуьз хьанач, гьа инал санихъ Сулейманан музей хьана. Ада, куь рикӀел аламатӀа, Советский Союз гзаф кӀандай адаз, Сталиназ, Лениназ, вири гьа регьберриз шиирар кхьиз хьана ада, вучиз лагьайтӀа абуру зурба къуьн кутуна хъсан уьмуьр тешкилайвиляй. И куь рикӀел аламатӀа, чавай всё-таки чи тахсирни я, чавай гьахьтин уьлкве хуьз тахьун, кӀвахьун гьахьтин уьлкве. Къе чун къене гьадан вилик, СтӀал Сулейманан вилик, гьелбетда, буржлу я. Чна, урусри лагьайвал, къе чун ам хьанва, потеряв голову, по волосам плачем. Квахьна зурба гьукумат квахьайла, гила бязи кимивилер и хьана, а хьана лугьуз къекъвезва, гьайиф, гьахьтин гьукумат Сулейманан вичин шиирра гзаф тарифар ава, чи гъиляй акъатай. Эхирдани заз лугьуз кӀанзава, СтӀал Сулейман вири патарихъай хьайитӀани, ада чӀалаз зурба фикир гайи кас я. Вичи лугьудайда, зун вичи основоположником, Руслан, основоположником лезгинского языка он себя не считал. Он считал основоположником лезгинского литературного языка своего учителя Етим Эмина. И тем не менее, Сулейман Стальский, его творчество сделало огромный вклад в становление лезгинского литературного языка. И это благодаря творчеству Сулеймана Стальского, благодаря стараниям Гаджибека Гаджибекова, который в 1920-30-х годах приехал, оставив учёбу в Москве, специально приехал к Сулейману Стальскому, и гьадан гафарай, гьада кхьена Билбил, муькуь шиирар кхьена, гьада акъудна сборник лезгинских поэтов. И гьам акъатайла има сад лагьай, историяда, тарихда сад лагьай сеферда акъатай лезги чӀалал ктаб хьана. Эгер Усларан, Пётр Карлович Услара 1860 лагьай йисуз акъудай тир лезги букварь, гьам квачиз хьиз сад лагьай. Алани гъейри Сулейманаз гзаф фикир ава, 26 лагьай йисуз къведалди чи школайра, канцелярра, рахунра, документра, виринра авай тир азербайжан чӀал. Ахпа и ада акъудай сборник лезгинских стихов Гаджибекова, гьамани ада араб, ада акъуднатӀани, алфавит акъуднатӀани, адакай зурба хийир хьана. Гьавиляй заз лугьуз кӀанзава, СтӀал Сулейман гьикьван гьадаз писваз алахъайтӀани, СтӀал Сулейманак я гаф акатдай туш чӀуру, СтӀал Сулеймана я зарардик квай туш, СтӀал Сулейманан шиирар чаз къени зурба хийир аваз чна ишлемишзава. Заз и зи ама куьтягьиз кӀанзава вири гъавурда кьун паталди урус гафаралди. Дагестан, спаянный единым чувством со всеми народами, родил замечательного певца, мудрейшего поэта, замечательного импровизатора, песни которого никогда не умрут, ибо народ, родивший его, бессмертен. Бессмертно его творчество, слово Сулеймана Стальского. Спасибо. Гаф гузва «Лезги газетдин» литературадин отделдин редактор, шаир Мердали Жалиловаз. Гьуьрметлу ватанэгьлияр! СтӀал Сулейман бубадин ватандин рухваяр, рушар! Лезги ватандин къаймах-дамах алай чилин векилар! Квез къенин югъ мубаракрай! А мубарак хуьн агакьарзава за чи багъри «Лезги гуьзгуь» газетдин редакциядин тӀварунихъай. Чи коллективдай къе белки са вад-ругуд кас къведай жеди. Анжах къе Махачкъаладани исятда Сулейман бубадин гуьмбетдин патав газетдин вири коллектив гьанал фенва цуьквер гваз. Кьилин редактор дежурный вич къе пака акъатзавай нумрадин. Гьа нумрада сад лагьай чинал Сулейман бубадин суьрет жеда цуьквер патав гваз. Гьа нумрада ганва чна Сулейман бубадин музейдин тарихдиз талукь материалар. Къуй чир хьурай Сулейманан чӀалакай кичӀебуруз, Сулейманан суьретдикай кичӀебуруз. Музей куналди халкь Сулейманан зайиф жедай туш, сес Сулейманан зайиф жедай туш, руьгь Сулейманан зайиф жедай туш. Музейни хъжедайди я, Сулейманан бармак вичин чкадал алайди я гьамиша. Сулейман вичин чкадал алайди я. Зи рикӀел гафар хквезва камалэгьли Расул Гьамзатовичан. Гьар межлис Сулейманаз талукь тухудайла, гьам Махачкъалада, гьам СтӀалдал атайла, ада лугьудай: Сулейманаз чун туш кӀанзавайди, чаз я Сулейман кӀанзавайди. Чна Сулейман хкажзавай туш, Сулеймана чун хкажзавайди я. Сулейманахъ вичин камал, акьул, жумартвал ава. Чаз кӀанзавайди я а акьул гьадавай. Чун девлетлу хьун патал кӀанзавайди Сулейман чаз, руьгьдалди, рикӀелди, ашкъидалди. Сулейманаз хьиз ватан кӀан хьана кӀанда. Сулейманаз хьиз халкь кӀан хьана кӀанда. Сулейманаз хьиз чилел битмиш жезвай ризкьи кӀан хьана кӀанда. Муьгьуьббат хьана кӀанда. Яшамишрай Сулейман буба. Гаф гузва шаир, чаз атанвай мугьман Кичибег Мусаеваз. Пара гьуьрметлу жемятар, хейлин вахт я зун и патариз акъат тавуна, аял вахтара халкьдин манияр авай тир. Кьасумхуьруьн мостовойда автобусар бул аваяр. Краснавай мек шапка кутур, ана пара руг аваяр. Къведай рекье гьа манин рикӀел хтана, гьикьван четинвилер авай, гьикьван азаб гайи, гьикьван фикирар, хажалатар жезвай вахтар ятӀани, районда рекьерни хьунал, жемятни хъсандиз кӀвал-югъ аваз, кьил вине аваз акунал зун пара шад хьана. Сагърай райондин жемят, сагърай райондин кьилевайбур, эвелни-эвел халис лезгивал квайбур. Инал ихтилатар чи гьуьрметлу юлдашди гзаф авуна. Сулейман бубадин лайихлувиликай, адан яратмишунрикай. Заз сад тереф къалайиз кӀанзава. Сулейман бубади пара гзаф лянетламишайбур я чи арада авай алчахар, маса гудайбур, зарар гудайбур, чӀурубур. Виридалай къуватлу шиирар адан гьа намусдикайни, итимвилин гъейратдикайни, лайихлувиликай я. Гьавиляй заз кӀанзава хьи, чи жемятди и четин йикъара гьаникайни, гьа терефдикайни фикир хъувун. А кӀвалериз цӀай ягъайди ам атана Дербентдай, Махачкъаладай, Москвадай атанвай туш. Им чна фикир ийидай кӀвалахрикай я. ГьакӀни сагърай чи лезгияр, сагърай чи халис лезгивал квай жемят, сагърай чи садвал, идалай кьулухъди Аллагьди гайитӀа чаз шад межлисар гзаф акурай, куь чан сагърай, балаяр сагърай. Гаф гузва шаир Сажидин Саидгьасановаз. Гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу чи райондин жемят. Чна квез СтӀал Сулейман дуьньядиз хтайдалай инихъди 147 йис тамам хьунин сувар рикӀин сидкьидай мубаракзава ва квез атанвай мугьманриз хвашкал лугьузва. Яргъи ихтилатар за ийидач, вучиз лагьайтӀа СтӀал Сулейманан ктаб гьар са кӀвалин столдал кӀанзава, гьар са диде-бубади вичин велед ватанпересвилелди, инсанпересвилелди, дуьз намуслувилелди халкьдиз къуллугъ авун паталди гьам жагъид ийидай ктаб я. Чна гьадай тарсар гана кӀанзава чи акьалтзавай несилдиз. Куьлуь садра Советрин гьукумат хьайи сифте йикъара, сифте йисара, сифте сефер яз Москвада СССР-дин Союз, писателрин союздин тешкилатдиз Дагъустандай фейи делегациядикай, гьана авай кьван шаиррикай гаф гайиди са СтӀал Сулейманаз я. Гьа са вахтунда вич уьмуьр батраквиле акъатна, кӀел-кхьин жагъун тавуна, азаб-азиятдик чӀехи хьайи кас, кьуьзуь хьайи кас. Куь садра тамаш, ам гьи сиягьда билбил хьиз рахазватӀа гьа съездда. Гьелбетда, гьадан викӀегьвал, гьадан рахун, гьадан вичин намуслувал, гьадан ганвай къимет акурла, гьа съездда авайбур ва къенин вири гьадахъ яб гуз мягьтел жезва. АкӀ хьайила СтӀал Сулейман са Агъа СтӀалви туш, са музейдалди тежезвач, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ район гала, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ вири лезги халкь гала ва Дагъустандин сифте классикрикай сад лагьайди СтӀал Сулейман я, сад лагьайди Ленин орден гваз хтайди СтӀал Сулейман я. За акӀ хьайила гьар йисуз, гьар мярекатдал цӀийи шиир бахшзавайди я, за ихьтин цӀарар кхьена куьне яб гайитӀа. Гьар са йисахъ вичин гаспар гад ава, гьар булахдихъ вичин шуьрбет яд ава, лезги халкьдихъ еке шаир сад ава, ам гьелбетда вун я, СтӀал Сулейман. Саид фена, агь, азар чӀугуна, Эмин кьена, вини саяхъ такуна, ваз лагьайтӀа кьве дуьньяни акуна, ам Аллагьди гун я, СтӀал Сулейман. Лезги халкьдихъ хьана викӀегь архаяр, лезги халкьдихъ ава игит рухваяр, чи душманар язва пехъерна хаяр, зи къаст абур кун я, СтӀал Сулейман. Пуд СтӀалрихъ ава чӀехи тарихар, ава мугьман кьабулдай хуш къилихар, Шагьдагъдилай аламай кьван сирихар, кьил цава тик кьун я, СтӀал Сулейман. Чахъ чи чӀехи Лезгистандин эл ава, чӀехи шаир, вуна чӀугур гел ава, ви илгьамдин хкягъ тир сел ава, им кьилел бахт хъун я, СтӀал Сулейман. Сагърай куьн. Гаф гузва районда тешкил хьанвай Куьредин ярар тӀвар алай культурный макандин председатель Агьмедпаша Агьмедпашаеваз. Гьуьрметлу районэгьлияр, гьуьрметлу чи халкь, лезги халкь. Къе зурба сувар я. Им чи виридалай рикӀ алай сувар я. За чи Куьредин ярар культурадин центрдин членрин патай, векилрин патай квез мубаракзава къенин сувар. Къуй квехъ сагъламвал хьурай, къуй квехъ мадни зурба агалкьунар хьурай. Сулейман хьайивиляй чахъ Сулейманан рехъ давамардай шаирар, писателарни гзаф ава чи районда. Гьабурукай вилик-кьилик квайбурни ава, зайифбурни ава, гила гатӀунзавайбурни ава кхьиз. Чи район шаиррин район я лагьайтӀа жеда. Куьредин ярар комитетди Лезги писателрин союздин отделенидихъ галаз санал решение акъудна, шииратда, писательский кӀвалахда агалкьунар къазанмишнавай, чпин ктабар акъуднавай ксариз грамотаяр ва дипломар гун. СтӀал Сулейманан шииратдин йикъан гьуьрметдай сад лагьай дережадин шаирвилин диплом гузва шаир Мердали Жалиловаз. Камилов Абидин Саидовичаз. Писатель Нажмудин Шихнабиеваз сад лагьай дережадин писателвилин диплом. Вадим Жамалдиноваз гузва грамота Куьредин ярар культурадин центрдин тешкилатда яргъал йисара милли меденият, эдебият вилик тухунин, чӀал хуьнин карда бейрлудаказ кӀвалах авунай. Дадашев Рамазаназ сад лагьай дережадин шаирвилин диплом гузва Сажидиназ, милли эдебият вилик тухунин, чӀал хуьнин карда бейрлудаказ кӀвалах авунай. Саиратаз, СтӀал Муслиматаз, Нагъиев Фейзудиназ, Мирзамет Салмановаз, Демирбег Эмирбековаз, чи Хивский районда Куьредин ярар культурадин центрдин маканда активнодаказ иштиракзавай, кӀвалах тухузвай кас я, милли эдебият вилик тухунин, чӀал хуьнин карда бейрлудаказ кӀвалах. Сад лагьай дережадин писателвилин диплом гузва Межидов Абил Абдурагьмановичаз. Сад лагьай дережадин писателвилин диплом гузва Гьажи Ильясоваз. Дидеди заз шиир кӀела лагьана, Сулейманаз бахшнавай гьа шиир кӀелда. Вири ихтилатар а шиирда авазва. Къарагъ, шаир, дуьньяда къе къал ава, вири элдин рикӀе къизгъин тӀал ава. Чахъ гьар садахъ хизан, кесиб, кӀвал ава. Секинсуз яз кьарай квахьна ава чун, хабарсуз яз душмандин цӀа кана чун. Лагь, Сулейман, дявекарриз чӀаларал, сада садан як жакьамир сарарал, къиямат къуз эхиратдин варарал, пацаралди фидай йикъал гъана чун, кана дустар, душмандин цӀа кана чун. Кайи нефес хайи чилел элкъвезва, мурдар хьайи иланрал чан хквезва, гъалиб хьайи чи гербинал хъуьрезва, бад гьавая рухвайривай хьана чун, кана дустар, душмандин цӀа кана чун. Ай, Сулейман, са чӀал лагь, кьил хкажна, душманри яб гурай япар акъажна, шумуд факъир чан аламаз алажна, диде-буба, вах-стхадивай хьана чун, цӀивин хьана, кана дустар, кана чун. Гьар масаниз акъатна чи кӀанибур, кьисметна чаз буьркьуь шулу кьецӀибур, каш, мекь чӀугваз, ажуз хьана гъвечӀибур, уьмуьрдивай, бахтунивай хьана чун, дяведин цӀу кана дустар, кана чун. Зун, Муслимат, къе музейдиз атана, цӀай гум хьайи къардаш рикӀел хтана, терг хьуй душман, ни яд, къадам кьурана, Шишиналлай, кабабдилай кӀана зун, душмандин цӀа кӀана зун, устар, кӀана зун. Буш хьайитӀа, гьахьда душман кӀвалериз, ажузвална такуй садни вилериз, гьулдан хьиз хьухь, къилав гана гъилериз. Хаин, вуч кас ятӀа уях хьана чун, къарагъ, шаир, ви далудихъ гала чун. Гьуьрметлу дустар, ихтилатар, заз чидай гьалда, шиирар, ихтилатар бес кьадарди хьанва. Чна исятда чӀехи концертный программа башламишзава, гьавиляй тӀалабзава чи президиумдивай ацукьун стулрихъ, чна концерт башламишда. Гьуьрметлу дустар, чна мад сеферда квез шииратдин югъ рикӀин сидкьидай мубаракзава ва концертный программа башламишзава. «Рушарин кьуьл» тамамарда «Куьре» тӀвар алай ансамблдин коллективди. Шаир СтӀал Сулейман. ТӀвар алай мани тамамарда Зугьраб Магомедова. Хайи халкьдин рикӀин тереф мизар я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. Гьар кесдин алсумзавай инсанвал, гьар бедендин уьмуьрдин рехъ атӀузва. Ви камалдин къизил тӀварар даим яз чкӀанва чи рикӀерин нур мезрериз. Чи кӀвал, чи юрт, чи чӀалалди къадим я, рехъ къалурда къед яни вун эбериз. Лезги чилин агь-виждандин, намусдин вун куьчме хьанва, шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера баркавандиз, мегьерлу вун куьчме хьанва, ви гьар са чӀал Сулейман. Сулейман, Сулейман, шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман. Алуддач ви бармак чна вилериз, лезги чилел хуьда садвал гьамиша. Рукьаз тадач ви чуьнгуьрдин симери, хуьдач элдиз вуна бадиша. Хайи халкьдин рикӀин терез мизар я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. Гьар терездин алсумзавай инсанвал, гьар бедендин уьмуьрдин рехъ атӀузва. Лезги чилин агь-виждандин, намусдин вун куьчме хьанва, шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера баркавандиз, мегьерлу вун куьчме хьанва, ви гьар са чӀал Сулейман. Сулейман, Сулейман, шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман. Сулейман, Сулейман, шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман. Регъуь хпан ва яр. Тамамарда Маила Яхъяевади ва Агъарагьим Агъарагьимова. Я Аллагь, вуч гуьлуьшан югъ я. Амма регъуь халкьдач. Аламатдин кӀвалах. Я Аллагь, кьисмет жен белки. Кьисмет жен. Агьа! Къвезва. Сад къвезва. Ну, яшлуди ятӀани пис туш. Къвезва. Къвезва. Аллагьдиз шукур хьуй, я Аллагь. Им бахт я, им бахт я. Им зи бахт я, им зи бахт я. Куьмек гун ваз рекьяй атанвайди, куьмек гун. Битмиш ая на зи буйругъ, гуда ваз нубат, гуьзелям. Битмиш ая на зи буйругъ, гуда ваз нубат, гуьзелям. Регъуьз ахлад къедай къуллугъ кӀандач виже гьат, гуьзелям. Регъуьз ахлад къедай къуллугъ кӀандач виже гьат, гуьзелям. Ари-метлеб лагь заз ачух, гъавурда тур къе-регъуьхда. Ари-метлеб лагь заз ачух, гъавурда тур къе-регъуьхда. Са кӀусни са вирада хъухъ, кварин юкьвуь цӀерегъуьхда. Са кӀусни са вирада хъухъ, кварин юкьвуь цӀерегъуьхда. И вад йис я кьена зи паб, гьам я ваз зи эхир жаваб. И вад йис я кьена зи паб, гьам я ваз зи эхир жаваб. Къазанмиш чна са сулуб, зи рикӀ ая шад, гуьзелям. Къазанмиш чна са сулуб, зи рикӀ ая шад, гуьзелям. Са кӀусни са вирада хъухъ, кварин юкьвуь цӀерегъуьхда. Икьван ви зални а чӀуруз, регъуь гъуьр бес жеда туруз. Ваз куьз чидач вухьтинбуруз, гудай туш за регъуьхда. Ваз куьз чидач вухьтинбуруз, гудай туш за регъуьхда. Асеф физ ваз акур ахвар, гуьгъуьруькай жеда жагъар. Асеф физ ваз акур ахвар, гуьгъуьруькай жеда жагъар. Зи гъиле ва регъуьн чӀуд хъвар, ахъайдач за яд, гуьзелям. Зи гъиле ва регъуьн чӀуд хъвар, ахъайдач за яд, гуьзелям. Сулейман чӀугур азият, ахмакьариз це хесият. Сулейман чӀугур азият, ахмакьариз це несигьат. Терг ая на а хасият, дуьз акваз вун къе-регъуьхва. Терг ая на а хасият, дуьз акваз вун къе-регъуьхва. Терг ая на а хасият, дуьз акваз вун къе-регъуьхва. Терг ая на а хасият, дуьз акваз вун къе-регъуьхва. Концерт давам жезва ва СтӀал Сулейманан «Билбил» лугьудай мани тамамарзава Дагъустан Республикадин лайихлу артист Самар Меликова, артист Эрзиман Османова ва Ярахмед Ярахмедова. Гьуьрметлу дустар, гила за еке ашкъидалди чи майдандиз теклифзава СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай гьукуматдин драмадин ва музыкадин театрдин коллектив, кьиле Дагъустан Республикадин халкьдин артист, кьилин режиссёр театрдин Мирзабег Мирзабековаз аваз. Буюр! Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тир ватанэгьлияр! Дуьньяда авай-авачир лезги театрдин, вични Сулейман бубадин тӀварунихъ галай лезги театрдин коллективди квез виридаз и шад мярекат, шад суварин югъ мубаракзава. Къуй чаз къенлай кьулухъ жедайбур анжах ихьтин шад суварар хьуй. Сулейманан тӀвар чаз багъри я, багьа я. Гьар йисуз чна 18 лагьай майдин юкъуз театрдин вилик чӀехи суварин мярекат тухузвай Дербентда. ЦӀи чун экуьнахъ къе цуькверизни гьадан гуьмбетдал чун иниз атанва. За чиз, чаз виридаз гьада Сулейманан тӀвар неинки багъри я, мукьва я. Чаз гьам михьи я, гъейратлу я, девлетлу я, вири патарихъай чешне я. Вучиз лагьайтӀа, ша залай башламишна Сулейман буба, чан алай Сулейман буба чан хкана, сифте Дербентда 2000-ни юбилейдиз, 2000 йисан. Гьадалай гуьгъуьниз Москвада, гьадалай гуьгъуьниз Парижда, Париждилай гуьгъуьниз и йикъара чун Бакудиз фена, Бакуда Сулейман бубади вичин шиирар кӀел кьуна гьана. Има чи гъалибвал я, за чизвайди, за чиз гьакӀ я. Гьа къугъвазвай чи бажарагълу артист, РСФСР-дин лайихлу артист Абдул Габибов Тажибович къе чаз мугьмандиз иниз атанва. Ша чна къаршиламиша гьабур капаралди. РСФСР-дин лайихлу артист Абдул Тажибович Габибов. Буюр, Абдул стха. Делегация къе мадни чи Дагъустандин лайихлу артистка Фаризат Зейналова, Дагъустандин халкьдин артист Ибрагьимхалил Рамазанов, Дагъустандин лайихлу артист Агахан Агаханов, Дагъустандин лайихлу артист Казиев Даниял Бедрединович, Дагъустандин лайихлу артист хьанвач, ну за чиз и мукьвара жеда, Руслан Пирвердиевни гала. Ша чна гурлуз гьабуру капаралди къаршиламишин. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, зун къе пара шад я. Зи гьуьрметдай куьне ихьтин еке межлисар кьиле тухузва гьар йисуз. Неинки са зи тӀвар алай районда Сулейман-Стальский, гьакӀ Дербент шегьерда лезги театрда Сулейманан тӀвар алай. ГьакӀ хьайила Сулейманан тӀвар садрани рекьидай туш, вучиз лагьайтӀа Сулейманахъ ихьтин лезги халкь галайди я. Лезги халкь галай Сулейман гьамиша сагъдиз амукьдайди я. Квез чизва, Сарибугъдадин никӀени гьихьтин къуьл аватӀа, гьабурун арадини сад-кьве чӀуру хъчар жедайди я. А чӀуру хъчар абур сад-кьведа чаз манийвал жедай туш. Сарай чи лезги халкь. ГьакӀ хьайила лезги халкь амакьван Сулейманал чан аламайди я. Заз мад зи тарих квез инал виридаз хъсандаказ чизва, ихтилатар авуна азиятар гзаф хьанвайди я Сулейман бубадиз. Квез чизва, аял вахтундилай 13 йисалай фена батраквал авуна Дербент шегьерра. Сифтени-сифте гьада вичиз теснифай шииррикай язвайди я, инал мани тамамарна чи машгьур манидарри, Буьлбуьл мани. ГьакӀ хьайила Буьлбуьлдилай гуьгъуьна за гзаф шиирар тесниф авуна, зун са тӀимил кьван гъавурда авачир инсан яз кӀел-кхьинин патахъай, гьелбетда, лугьузва. Ну, ятӀани халкьарин сиверай сивериз физ, Сулейман бубадин чӀалар къени чи сивера амазма. Заз исятда кӀелиз кӀанзава гьахьтин са шиир, мумкин я, гзафбуруз адакай хабар авач. Гила захъ элкъуьрна далу лугьудай са Сулейман бубадин шиир. Юлдашар, заз куьмек це алай, гьич салам-дуьа амач хьи. Фад-фад кьил къачуна илай, тек са гафун пайни амачни. Заз тийижиз хьайи са кар аватӀа, куьне заз лагь кар. Зун кӀандай гьич сад тахьайтӀа, Куьре райондайни амачни. Заз лугьуз Сулейман халу, гила захъ элкъуьрна далу. ГьакӀан са кагъазни кьур, кхьидай сад хуьрени амачни. Сагъ заманда ийиз гьуьрмет, гила жаван жедан къимет. СтӀал Сулейманан къимет, квез пуд кепек гьатдайни амачни, квез пуд кепек гьатдайни амачни. Сагъ хьуй. Чухсагъул, Сара, квез мадни суварар мубаракрай. Чандин сагъвал хьурай, кӀвалер бул берекат. Лезгийрин тӀвар кьуд патахъди машгьур авур Сулейман, галат тийиз халкь паталди зегьмет чӀугур Сулейман. Гьич садрани рекьин тир чӀалар тун вуна чаз, хъуьтӀуьзни пеш туькьуьн тир багъ кутун вуна чаз. Вуна кутур гуьзел багъда бегьер гъизва тарари, гьар жуьредин емишрин дад дадмишзава халкьари. Вуна кхьей шиирар чав лап гьавун хьиз ракъазва, ктаб гъиле кьурла, чна вахъ гьайифар чӀугвазва. Жавагьирар хьтин чӀалар тесниф кас я вун, гьич хкахь тийидай фанар тӀуьр кас я вун. Дагълар цӀуру мумкин я, ви келимаяр цӀрадач. КӀамар кьуру мумкин я, ви теснифар гьич кьурадач. Деринвилел ви чӀаларин вилик океанар ажуз я. Ви поэзиядин вилик жавагьирар ужуз я. Чехвиз ви ктаб гъиляй авудзавач хвешила, палахъди ви чӀалар рикӀяй акъудзавач хвешила. Къизил муьрхъуьди кьадач, вучиз лагьайтӀа ам къизил я. ЦуькӀ це батмиш жедач, вучиз лагьайтӀа ам кьезил я. Къизилди хьиз вун цӀарцӀар гваз амазма чи арада, мад амукьда миллион йисар. Сулейман, вун дуьньяда заманаяр кьулухъ тваз, вун фида мадни яргъариз, савкьват жеда ви шиирар гьа аялрин халкьариз. Чухсагъул. Квез къенин суварар мубаракрай виридаз, азиз тир дустар. Сулейман бубадилай кьулухъ чаз мад чӀехи шаирар авайди, гьабурукай сад инал ацукьна Сажидин халу. За къе куь гафариз кхьенвай Лезгистан мани лугьуда, Лезгистандин чилел. Куь вири Сулейман бубади ижаза гайитӀа. Сулейман, цӀекьрекъарна цӀайлапанри, къукърумарна цав рахана, акатна мар стӀал, стӀал, стӀалри чил гатана, стӀалрикай ятар хьана, хвалар серив ацӀана, хваларикай кӀамар хьана, кӀамар серив ацӀана, кӀамарикай вацӀар хьана, вацӀар серив ацӀана, вацӀара бул селлер хьана, гьуьлерихъди чукурна. Гьуьлера яд артух хьана, лепейрини басрух хьана, рекьер гьарни къачух хьана, океанрик акахьна. Хуьре къвайи марфад стӀал лап яргъариз океанрал акъатна. Агъа СтӀал, Вини СтӀал, Кьулан СтӀал, СтӀалар, Сулейманни СтӀал вичи, ухшар хьана адан чӀалар, адан бейтер, жавагьирар а марфадин стӀалриз. ЭкъечӀна ам СтӀалдилай камар къачуз мягькемдиз. Машгьурна вич хуьре, кӀвале ва гьакӀ вири уьлкведиз. Сулейманан тӀварар ава шегьеррани хуьрера, Сулейманан чӀалар ава гьар са касдин кӀвалера, Сулейманан гьунар ава гьам истеклу рикӀера. Океанрал сирнавзава Сулейманан гимиди, Сулейман я чи аямда виридалай кӀаниди. 20 асирдин Гомер я ам, акьул-камал хци тир. Сулейман я Дагъустандай, Дагъустандин халкьдин шаир, Лезгистандай лезги шаир виридалай чӀехи тир. Играми ватанэгьлияр, гьуьрметлу стхаяр-вахар! РикӀин сидкьидай квез мубарак ийиз кӀанзава къенин ихьтин гуьзел суварин югъ. Сагъ хьуй куьн. Чи Сулейманаз авайди гафар Марият. Гьам гафариз кхьенвай мелодия, Мариятан мани лугьуда за квез къе. хьайи дуст, заз я женнет багълари я. Хуьрер дигмиш хьайи дуст, заз я женнет багълари я. Хуьрер дигмиш хьайи дуст, заз я женнет багълари я. Заз я женнет багълари я. Заз я женнет багълари я. Гьуьрметлу дустар, идалди чи концерт куьтягь жезвай туш. Пака, 19 лагьай майдиз, Дербент шегьерда чи театрдин къене благотворительный концерт жеда Сулейман бубадиз бахшнавай. Гьана хьайи гьахъ-гьисаб чна музей гьадан ремонт хъувун паталди бахшзава. Буюр, гьуьрметлубур, илиф чаз мугьман хьухь пака. Чухсагъул, сагърай куьн. Сагърай чи, сагърай чи Сулейман буба. Сагърай чи лезги театр, багъри театр. Гьуьрметлу дустар, концертный программа давам жезва ва за теклифзава микрофонрихъ атун чи инал райондин Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай музыкадин школадин коллективди «Билбил рахаз къачу чӀурал» тӀвар алай хордин мани бахшзава. Мани, попурри фикирдиз гъизва. Буюр, муаллимар, буюр. Садала. Инструментальный пьеса тамамарда аялрин музыкальный школадин триоди. Чухсагъул. Гила са кьуьл мад хъийизва чи рушари, буюр лугьузва чна аялриз. Яни РИД-даллай, тамамарда Куьре тӀвар алай дишегьлийрин коллективди. Ва чи концертдин эхиримжи нумра «Дагълара» тӀвар алай мани тамамарда Къурбан Алимирзоева. Гьуьрметлу дустар, чна мад сеферда квез СтӀал Сулейманан шииратдин сувар мубаракзава. Гьелелиг сагърай! Гьуьрметлу тамашачияр, квез аквазвайвал, къе чи межлис цӀийиз фадлай кьулухъ чи вил алай, чи рикӀ алай, чи халкьдин рикӀ алай шаир, журналист Шагьабудин Шабатовни чи межлисдик хтанва. Гьам сагъдиз, саламатдиз инал атанваз чун шад я. Ва адан патав гвазва чи къенин межлисдал Сулейманан образдал чан гъайи Абдул Гьабибов стха. Чаз къенин сувар квез мубарак ийиз кӀанзава, куь гьиссер къенин юкъуз чаз вири жемятдиз лагьана кӀанзава. Лагь, Шагьаб деда, чӀехи инсанар гила. Зун гзаф шад я. Сулейманан музей кӀанатӀани, адал кьиле феначтӀани, им Сулейманан тӀварунихъ галай район я, им Сулейманан чил я, и райондин меркездин кӀвал ихьтин мярекат хьун шад я. Мад шад я а кардал, неинки чи райондин жемятди иштиракна, гьакӀ Дербентдай, Махачкъаладай, маса чкайрай мугьманар атана, Сулейманан суварал чпи иштираквал хьана. Сулейман, гьелбетда, цӀаяр ягъунга тер жедай инсан туш. Сулейманан музейда Советрин Союздин телеграфный агентстводин хабар ава Сулейман кьиле, ана кхьенва. 25 лагьай ноябрдиз, пакаман сятдин 10-даз, Сулейман СтӀалский рагьметдиз фена. Гьелбетда, зазни Сулейман буба багъри я, вучиз лагьайтӀа им 27 лагьай йис я зун гьар йисуз Сулейман бубадин къамат къалуриз чи лезги халкьдиз, гьам рикӀелай алат тавунвайдахъ, гьар сегьнедилай къалуриз гьадан кӀвалай хада авур кхьей кьван шиирар, теснифар. ГьакӀ хьайила Сулейман буба чи лезги театр тӀвар алайди Сулейман бубадал. Чна гьар гьам хайи югъ къаршиламишзавайди я. Сулейман буба и йикъара за чаз ноябрдин 5-даз Москвадин Кремлда Сулейман бубадиз къарагъна кӀвачер капар янавайди за Сулейман буба абурухъ галаз. 15 лагьай декабрдиз Франциядиз, Париждин ЮНЕСКОдин штаб-квартирада Сулейман буба къалурнавайди французриз, квез лезги чӀалал тухванвайди я. ГьакӀ хьайила са кьуд-вад югъ виликди зун хтанва Бакуда. Гьана Бакуда за лезги чӀалални, азербайжан чӀалални Сулейман бубади вичи тариф теснифнавайди азербайжан чӀалал кӀелдай вахтунда, вичи гьана кӀвалахдай вахтунда. Гьа абур теснифар за лезги чӀалални, азербайжан чӀалални кӀелна, Бакудин халкьдиз къарагъна кӀвачел капар янавайди. ГьакӀ хьайила чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, къе тадивал ава, пака чаз мярекат им анани авачи, исятда хкведа зун, гадаяр лугьуз кӀанзава, сагърай. Яшамиш хьурай Сулейман буба.